Саша Адзавер. Салем, достар, қалдан мен қалай бүгін бізде күшті контент болайын деп тұр. Қыздар онауға келді. Латифа, София, Раяна, барлық ойнатшы. Тіркелуді ұмытпаңыздар, лайк басып ұмытпаңыздар, бізден бірге болыңыздар. Бұл бізде Латифа, иә? Түр өзгерді. Бұл бізде Латифа. Мені София, Раяна бар. Ой, без Раяна, как всегда, подружка того, бәрі мен дос болады бізді. Всегда, әр қаншан, әр жерден подружка того болады бізді. Али. Али? Али. А, Али, күшті, подружка того дейді. Раяночка. Али. Ага, подруга ма? Екі. Өй. А, абайла, Раяна. Вау! Бастан, абайла. Уақтан шыға, София. София. Кетті, Софиюшка. Баба. Круто. Қызық болды. Молодец, София. Лабыз. Міне София шықты. Ура! Софиюшка шықты. Шабер, шабер. Жерде шарик бар екен. Софиюшка. Софиюшка. Не бар ол жерде? София, тұрамыз, тұрамыз, тұрамыз. София. Шығып жатыр, София, шығып жатыр. Қаны. Бізге Латифа қосылып келді. Давай. Опа, круто. Көріп тұрмын, Латифа. Раяна. Раяна подруга табылған. Вау! Таяна, аузында не?
сомен ойын ойнап жатыр. Ойынның ішінде жүріп, қызық емес болып кетті, да? Сосын қыздар тауып, басқа бір ойын ойнап жатыр. Қыздар, қызық болды ма? Вау! Күшті, түнге шен ойнады қыздар. Адыши. Енді, ұйықтамасақ болмайды, сағат 11 болды, е? Қайтамыз енді, еге. Ал, типа, жаңа қатты сырған ады. Өте күшті сырған айт кемірі ғай, қатты, е? Скорости. Үйлі онда спиду үшті, да? Қатты қорқылған. Сафия, лайтипа, арайынан қолын ұста. Бір-бірін қолын ұстандар. Қолын бер. Мен қаз айтықан кезде өтеміз, қаршы? Тоқтана машина өтіп кетсін. Міне, достар, біз кетіп бара жатырмыз. Қараңғы. Түн бол. Бізге жап жақын қолынан бейін барам. Ойнақ. Бұлай тарихта болмады, негіз, әлі болды ма? Алтында да түнге ішіне ойнаған еті, е? Аватарада ойнаған бұл, түнге. Мен ана біздің ағжа магазин жап жақын. Е, на жүргені жап жақын екеу. Күшті кен, е? Түнгі серуен, таза ауа. Күшті, е?